Gitomo cyo gutengera emerobere ito yogosemya na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu beandrete chinga kichons asengencho yao eyariganie asobo tengari butari no mubwekano. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Umuruburi kubwatia na bukurigirirwa na kio muntu. Mwegereria ni chuma ipikolia gatano limo tienyi ho gatano na limo mwaka w'ikibero mangebe ne 5 nomo 2026 yasomo ndoli Kenya morero mambi yende chideka cha tokeni sana na ibere igoro y'insenye cyabana mambi yango kwariganya bene asomo rubiri bwetero bini Nensoko TV geteseni kya kyabere ya chirenkuma imehe na isiko ye chingongo chiagusi yesenchiri ya bene tosoe tokwana mange hayende tokorekana imense ya Kenya nene esebiro bibiria abiege siasa emambia aja bonega unabuna botambe amange haberuka bakakorekana na mangena chikokorekana boigo ntotiko kwana abageni bayitoritko oryalero imeje studio gaiga iritomanye ningikeri kigendrete gokorekana na boigo tumanya kumanya ningiye kwera abange besokiri nabayekire unyamasi bwabo asokoriye ebirogo abyege siasa imense ya Kenya karango kwandira basaye gongo mo kwandira Hezbon Obure oyokoriye kero kewe MCA kurwa ase award area ya magombo nabayigo ngo mo kwanda Paul Okemwa oyunere obegeteganga ya sokoriye kero kewe MCA kurwa ase award ya Roysambu aiga ime eyo mochi yo Nairobi mwanchi mwele manga korekande nyeni go niko chibura buru kigendrete kwene kibwa ime yensengima ase biro byege siasa nene asarwa ngura busiro abereko rokomori ko asama tukabwa ngo iga ase chibura buru au kigente ni kibwa semeyega au na waigo asechibara cheito se yabwango iga no busagana ko mu MC yojomo uyo betka bakotigerwa chingoma achintindi kabisa iwango mukwa na Wycliffe sio chamanyekene maona bune mbande na nigo bona bare au babere kubagwe soke wikirwa ege korobune kigyo ko mu yasagana mu MC ebwe ward ya Ichuni karabone nyagitali yale asagana rete kurwanira obugima abuaye ayuna igati kitoko chikokwana amo na bara ibane imeye mambia bonega imegete singeto Nensoko TV nanyanigo oburoire bwa ebara bogene takoreta obotutuka no bone mense ya Kenya asebara au banyete kwikirega koroki umara ibwense William Ruto kwanchira na ense ya USA kubeka egetuo ya quarantine imeyense ya Kenya sense media ya county ya Laikipia nanyanigo abunga banga biriko bagwesoke no kwikirega kore asero nanyanigo umara ibwense William Ruto koremeye ya South Africa sare seta ya matukabire abiriko bakagwesoke bene na kwegerera ege korogo sege tambo kero kya igyo wanjirense ya ngumbu ose USA kwegeka hekambi ya quarantine aiga imeyense ya Kenya iliyo chikurwalia abaroire bense ya USA abatoka no borere bwa Ebra na bali bamenyata asensere ya DRC Congo nigo sector HCM yene kibugo tatwara budget irense budget yeshiringi chi billion emyemo 100 billion deficit ko batakana ano omori kyo monene go sebo PS wizara HCM atayorenga nigo bono sector aye gose nigo bono sector HCM imeyense ya Kenya etabwa ati chiringi 100 billion echeche benda ikirania masomo nanene gose kikiagerere tororo che hebinto binge bwena to korekana anekera chi skuru chigenda tagosie kwa imeyense ya Kenya na eyabwange gosie kwa moncho mwe ne skulu ya Alenana gose skulu ya Alenana imega iga ayensi gumocho ya berka kigosie kwa mambi yabonega mega ya abo kibete kutebekananga nigo ababwa temero berio yogo sambe skulu iki skulu chigenda tego sambo chi skulu chigenda tagosie kwa na bonega butokono bone sara wente kwa kibasa sector HCM imeyense ya Kenya asika bonega getera majikana ninkikego chiko korwa ina yanda mange na tochiko kwa ne mambi yabonega nene omokonyi gumura iwe kya magia Jubilee Fred Mokengo Matiangi neregore so geti tukerego kwa sesemu ya Isiolo na kwene kiego sena gosaba abare bari bakende koreta chibura buru asemuyega au yege siasa gotika kabisa ekiagera ba Kenya nigo bonega bagokwana ningane yemo na nigo banche ndabara bari bagochikochora bosu mwaka 2025 ebere onskianda ikomye mwancho mwerelia club team yense ya Kenya Harambee Stars iri tukoregoro ime ya Pretoria South Africa nigo bachite makari yego ya masayemo ne team yense ya Rishoto ego soyagate ime ya Pretoria yense ya South Africa ego seri yobo sani yogwe pima bose bwechiko sori chinene cha AFCON cyo mwaka ogocha nanyanigo liyo sori yo mwiroro yocho karekana alitko olie Jumapili ime ya Pretoria yense ya South Africa second leg ye ego sogose ye minane bya matukabere kati ya timu ya Rishoto amone timu ya Harambee Stars ya Kenya yekora uno South Africa
Monica Ben Makadi. Karibu sana tokwane tuligererie na tomanyania mange na yari mutwe na ronkwaringetie sentera ere eyobo ikane mambia yabone gabona botambe mega yamenyoncho igonko mokwanda Joyce igoseko mokwanda igonko mokwanda Joshua Nyauma na baigorosi nyambura tomase komwe ba director zake bakore kinga chibichama na madio gikuruga teseni ya Soko TV omoroberi bwetrobini chiago ikeire na baigo sentera ere eyabene nigonkoro kwa Daniel Omwaga hetrobini ya chakire bene. Tuchake bene mambe yabonega kurigiteseni kyao kyabene Soko TV Setrowino mwancho mulani gobono abarai aho mwana siasa ko bagwe sokya na kwikeria hega korwa gyo kumusaga nago sikyo gosaga wanwa akomwe MCA ebwe ward ya Ichuni gokuma kwa na Wycliffe Siocha umanyekaine mono bunemba ndari tukore gora maragoba imbarambare negetigiye chikosori ikya Gusi Stadium asaba ko bakago tigerwa chingoma achintinde egati abarai nigo bayikerega kore ikyo na esaba machiri abarai gete abagotekana ko bwaterana elio wikirani gosaga na kwaye Wycliffe Siocha yana matukama kemaga yogwa ko isiko yigosejo gwa ko isiko yechi committee au achie ebunge ye Kisii county ya Kisii torarango hekati yabo no yokabiro mwaziri wechi mimense ya Kenya oyo mase oyo manekero na Ezekiel Machogu na boigo Lois gose na boigo Boys Mairora oyoro MCA oyoro MCA nere kurwa asensemo ye MCA kurwa asensemo ye ward area ya asensemo ya Masimba ward ya Masimba asenera bere ko ikiria ege korwe kyo ase oboime kegima hiyo kubwa kwa sababu mmoja wetu ambaye ni MCA wa Ichuni Ward Wycliffe Siocha kama ninaona Sembande alikuwa anatembea town, amefika kwa garage ambaye gari yake ilikuwa hapo, na majambazi wamekuwa wakifuata yeye karibu wiki mbili sasa, tangu wakati alitangaza msimamo ya kwamba yeye ameungana na timu ya Fred Okengo Matiang'i na Ezekiel Machogu Mbaki. Tangu siku alitangaza amekuwa akiwindwa, wametuma wounds, na wale wounds ambayo wametumwa wamewinda yeye kutoka kwa ward yake, kutoka pahali ambaye anakaa. Kila siku amekuwa akikaa ni kama mnyama ambaye anawindwa. Siku ya leo ambayo ilikuwa kama saa 2 saa 3 ndio wamepata yeye akiwa na garage kwa garage, na hata watu walikuwa hapa wengi, wananchi walikuwa hapo. Wale majangili wameanza kushambulia yeye, wameumisha yeye mbaya sana kwa kifua, wameumisha yeye kwa kichwa. Hali yake ngali madaktari saa hii wanashughulikia. Sisi kama viongozi wa Kisii na sisi kama wale ambaye tuko mrengo wa Fred Okengo Matiang'i tungetaka kurahani hii kitendo, kwa sababu again si kitendo ya kwanza. Hii ni kitendo ambaye nikirudia, wameshambulia watu wengi wetu MCAs, hakuna mtu ambaye anakaa kwa usalama. Tumepeana masaa 12 kwa serikali, kwa sababu wale vijana wote ambayo walifanya hii kitendo wanajulikana na tuko na majina yao. Majina si watu ambayo hawajulikani, na ndio wamekuwa wakiangaiza watu wetu katika hapa town. Leo walikuwa vijana 10 na tuko na majina yao hapa. Tunauliza county commissioner, police commander, county shade officer wasike au vijana siku ya leo kwa masaa 12 kutoka sasa. Sisi kama watu wa one term, sisi tunataka usalama. Sisi tunataka serikali, because the primary and the cardinal responsibility of any government is to take care of its citizens. Si kuangaisha wananchi. Na yule ambaye ni mastermind, yule ambaye ametuma hawa vijana anajulikana, na kila mtu anajua ni nani. Gavana wa Kisii County Simba Arati
tunamuuliza aheshimu maisha ya binadamu. Maisha ya binadamu maisha ya binadamu si kama ng'ombe, maisha ya binadamu si kama mbuzi. Amehangaisha kila mtu, hata mimi mwenyewe mnajua vile alifanya. Karibu ni wewe pahali naitwa Kenyanya. Kutoka leo sisi tumesema kama watu wa one term ambayo tunataka kutii sheria ya nchi, hatutahangaishwa namna hii. Hata sisi tuko na uwezo, lakini hatutaki kwenda kinyume ya sheria. Ndio tumesema ya kwamba kila wakati tufuate sheria. Kwa hivyo tunauliza serikali, county commissioner na serikali kuu, kila mmoja, county commissioner, tunauliza county commander na wote hawa vijana kufika jioni leo wawe wamepelekwa ndani. Kufika kesho Monday tusikie kwamba wako kotini. Hiyo ndio italeta usalama Kisii. Lakini kutoka hapa kama inaendelea hivi ni kitu ambayo na sisi hatutakubali. Sisi si uoga. Ile kitu ambayo tunasema ni amani tunapenda na ni amani tunataka. So we demand kwamba hawa 10 leo lazima walale ndani. Asante. Make it known that I'm also the target. I want to call upon the Inspector General of Police, the PS Interior. We have already written to him demanding security for the people of Kisii County and for the honorable members of Kisii County. Honorable Simba Arati, we want to tell you, you can cheat some people for some time, but you never manage to cheat people all the time. Ni aibu kwamba jana Mheshimiwa Embande ambaye sasa yako hospitali anatibiwa alitolewa katika kamati zote za bunge. Hiyo inamaanisha kwamba yeye hatapata hata shilingi moja kama mshahara, na amepewa kazi na watu wa Ichuni, ambayo inauma sana sisi kama viongozi, na umechaguliwa na unaendewa na mambo ambayo hata ileti maana. Hiyo haijatosha, wale ambao wamemtesa hivyo hawajahurumia watoto. Huyu ni mheshimiwa wako na watoto wadogo, watoto wachanga, wamemwendea na wamemdunga fizi. Sisi tunataka kuomba serikali ya Kenya, it is the ultimate duty of the government of the day to give the people of Kenya the security that they deserve. As all of you know, I'm also suspended because of just political reasons, because of political differences, that Governor Arati does not tolerate anybody who criticizes him. Hata Yesu wako na wafuasi na shetani amebeba wake. Kwani Governor Arati ni Yesu tafadhali? Sisi sote tumesema Kisii imeamua kwamba imesimama nyuma ya Fred Okengo. You cannot slaughter the people of Kisii just because they have said they cannot sing the song that you are singing. Na watu wamesema, watu wa Jariba kwa mfano, na watu wa Kisii wamesema tumesimama na mzee Machongo. You cannot go to those who are not supporting you. That nonsense must come to an end. Na wale ambao watu wanapanga maneno, tunawakujia moja kwa moja, tuonane mundu kwa mundu, uso kwa uso, hana kwa hana, na hii mambo iwafikie vifaranga wote wa Simba Arati. Thank you. Omurigereria hakero haywagendrete nigonende senchera ya bene mubunge wensemo ye bunge ya Kitutu Uchache South Anthony Kibagendi nere yasokiri na kwikerega koro ekyo guchadi gyo kumusagana omwe MC we wodi ya Ichuni wikiro sio cha Embande oyotigo chingoma chintindi korengana na Kibagendi nigeyemo igoye maseyemo ariko bagako momochia umugabana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati asenga nero roberie ogoitwa rogusurwa akwaye omwe MC oyo egentara teginga negakorwa tayo chikugendera nende gwikene kinga ebikora bune ebyo bubu kibago gugosaga nabana siasa gete bali barasomorengo mongao ingo chibire go ikomwerio imeje county eyo ya Kisii mwanya getinga abantu baminto alitanga nintaete kokwana buna lero egento kyabireke sana busonga ali chiduka around Hema Hospital area ase abamura chigun chia Simba Arati chia tumwa chia chikwa attack omo MCA okorokwe Mbande siocha oyo konyoro musanio imesana Simba Arati umumroyo mu MCA igarora mbu yabwatane nendugu yaito umurayo ito His Excellency Fred Matiang'i, and it is for that reason yoroche abanta abago tumubache komurwani na ende ntwara chiwiki bere isato chia etire umwana naro gotara ne posta ya Matiang'i Bosongo
nere na aba attacked paka kairunya gitari Tenwek igo tutaete goteba iga we will not allow this to happen ntori gwanje obonyiro bobogendere ko babosongo nabo governor ngwaya tokaniti buna obonobonyira tokolenda town buna anche konyende big supporter ya governor Arati but asengencho bintu bunebi oboliri bunobo obochi we will not allow this to happen in our county esike bune governor you are the one who should provide leadership nayo bwente korokia abantu ase bakogenda naende teko buna nayo ogotuma abantu banyakurwania abantu bande ngwatemete diri matianyare korenta abageni bosongo no maite nkitu akorete abaisi bali gwatomete and today I want to tell you igo togo chikorigia abamuraba one by one emechi yabo we have to deal with this we clean our county this nonsense has to stop obonyiro paka tobosibye ntori go chigwanja Simbarati okore county yaito ebe wozone Kirelia kira yaganrete niko tocho kunya kuana aso ime amo na bana siasa na baiga abasaye bari kuri birugo abibige siasa ariko bayika ime ye studio mambi yabonega konko kwandra Esban Obure gochara baso ya masemo ime yetrobini ya Soko TV mnaga tabidinga nigakurye kirego kyo MCA ase gwodia magombo kolene gochero kwandra mange hanena igoro yo comment kale kwebikorwa byoboke bago gose chigunse bigendera kwane kiwe ime county ya Kisii na baiga hiko kirimo tomokomo si tokena tochigoso ase entuna yende yenkwana mche enere Esban Obure aye masaya makurete seni kiao against Soko TV. Eye nen Soko TV oboroso bumugusi mrna nabali bechinguru elikwe manyabo na wataka kuchitanya chense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondegi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya kera kama tingatara naike taoni ya Nyamira na rena shauri zangwe ngararo moijana umuntu bataya mabwari Muligari bwa Soko TV oyo no moroberio bwo kongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabo tuko tugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekeruko orambulete mirondo kunyagusibero ngoli na hali ase screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria Bakalia omotoya kabwatwa ole bakalia omotoya kabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomogusi nobe gokomerana na inche Frida Kerubo kera litukoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera lituko tomocha mwancho muligereri enen Soko TV egeta senambe mo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri en Soko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu
na nene mono ntonyare ko batokogenda asibali bali chinsemo chire isiko ya gusi si chinsemo bune chana kuru mwanchu murigereri elitonyare ko batokoa omugusio la sensemo ya nakuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batogo so asi chinsemo childoret no mugusio le asi chinsemo childoret nera nyare ko bakoigwewa mwanchu murigereri ntonyare ko batokogenda asibali barasa masamba kuna chinsemo chia molo aliaso mugusiyale enuletie tunyare ko batoko ireke gusioro no mugusiyanyare ko bagakoigwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagakoigwegwa asenchera enkeranu aiga omwanchu murigereria segeta senigia Soko TV no gotochi ko batogokora igekoro gito tunyare ko batogekora asenchera bwenerete mwanchu murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu murigereri tulakaba tugokorareria okorari kwanya gusira asenchira ebwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi ebagoteba ngo goseka omwerio nero goseka buya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigetegia Soko TV boni go yakirenga kingo koreta nganya sai nigonda koretro murobiri kurkunga amegerio yebebelia umurobiri nigonda orete amuna basomba banyasaye abwa strike ko batukwegera ringana sobwagare nantalia yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare ko ba tokorwa ayamkira lituko liye sabato liye bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa komirebere chamambia weka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bono omwancha omurigereria ayabune motitirire gwechigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia ogien Soko TV. Bono ngekuchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwekeranu. Tomocha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliye Jumamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omuroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Eye nen Soko TV oboroso bw'omugusi. Mwancho murire chiteka chabtukire ne merongebe na kianda higoro yechinsanye chia wano mambia keteseni kia ukiabenegia Soko TV murubene trobini hasetokuruteri sana kumorekera mangana au yege siasa na tomureka ntego korekana ya korekana senchira ya bene mna kuriteira mogeni one Hezbon obure obere ko baka kamega iga higo chikomorete ye masayemo tukwanenere akukwanera manga manege siasa ya gendretera boigo nachikinali bagari ya bene kukwanira hayo mumenyimbe ward ya Magombo na hakwenekerinke kiagerekeri kia moretirere nekiagerire asoe ase kirego kigo sasa asoe ese okoriye kirego kiria kio obo MCA ase ward area ya Magombo na nene implan kiabwate go semero bere kiabwate ochiasa menyi bonsi eri kwene kinga nkomenya bale nende ko buya nko bali buya nende ko yorabara magendero nene ase ward ya Magombo go sebo chori bone mwaka 2025 onebere umutie nyuga 5 na 3 yore mwaka ogocha mbuya mono karibu sana mbuya mono muradia nche samareta nkoro kwa Daktari Hezbon Obure chinoyo mubwa barwanereria wekiro kyogo MCA ase ward ya Magombo na bole tichikura engakia 2022 kwarabolire naraboli kamera yawe neri number 2 naraboli chikura na bole tiengakia 2022 ndenko endra wakira abantu ba Magombo ngambia mono eso kombwatesia neba ncheisanete
mbuya mono ase chikura mwang'ete kobwa mono toendere kobwaterana egere torore ng'a amagenderero aikeranire buya mono nanya goika Ensoko TV lakini nko bagwaterinde sana no gosaba ng'a mbuya mono ase gasi moende tokora yo gosemia abantu baito mogenderere ni enchere iyo buya mono murari buya mono kabisa nende enchengo tebanga kana gutumerite lirobe rino bakugikaga iganaye tuchieti ko bakogumfel nende gwakera ng'amya mono soyika anane hukwane n'abagusi bonsi hukwane n'abakenya n'abayigo kwane n'amenyi be wodi ya Magombo buya mono tuguchaka bene amanga bero ko bagakorekana ime yorogongo rwagusi na ime yense ya Kenya gachaka anene kurosa rgongo rwa centro kurende kwa rembiyo ya tadire maka yekire ese county yetu ya Kisii ama ne county area ya Nyamira wiki area eta litwenge Jumapili ya sensemo ya Marani ese skuru yo boroso ya na Koroba yani ngiri tukuri Jumapili na renga seme yo ngiri tukeli ga Maragoba litukelio abantu bakarona sana antana katika uchinga machintindi ase ama yiga umota wiko monyo mongino yomo ekoroke bereke kukikirwa sana matuko tarayeta mange wiki tarayera litukurigoro tokaromwe msiwe wodi ya Ichuni Wycliffe Siocha monekene mwana mune mbande agasaga no abantu korengana na bali bagokwana korengana bane sasa bandi baleta marieta gwata marieta bone nabantu bamanyekaine ibakanya ko mutira chinga machintindi natoko kwanega ni gare sinya gitali kagendete kurana rogi mabuaye time tinkira kwanre igoro yo gotubuka kwebikoro nebi hasa abantu bali tokoro ko somo wiki ya mwero guns ime herongo rwagusi nende bakubate nibo gosalie merobiri gesiasa buya mono litanga ni kabisa ntegete na inche kobwaterana goteba nganko gikeria kabisa ebikora bune ibyo bigenda tokorekana ime ya gusi na tali gusi yo kanyo ese chingongo chinde chenseye ese siasa yabone iga siasa ngiya ne liyo bakora toletera abana inchi baita magenderero to chindane ese chinchira chia eke ebirengererio toleta chinguru koro kingango obwate gunse abange igo ntegete gosabira noyo minto omweshimiwa Wycliffe Siocha yo umiete pone sana kobwa mono nsabe serikali enyare go irege tambukira ase bali bagusekaine siasa teoche kwegwibaga bantu koingiria gosalia emekutano y'abantu goseko irange matanga kokora siasa ororo bantu baito chinga kicha siasa ngocha chire no gosabanga omurembo nyare kwenekigwa ebe murengo kioriore tigatwene kyo murembe tokore siasa cha magenderero abantu baito banyora amagendero abalingete kubwa mono abana siasa baito bali bagotumya abasaye nko basabati mwanje gotumeka bobe tigatobwaterane tororenga chigasi abasaye baito banyorire egera mba chikonyora bagotoka koguru esoko enda gutumika enchere kabiniyo abasaye baito bali batali chiskuru tegete kororanga na kitora bwaterane banyore chibasari egera banyare gosoma kubwa mono egasi ne nyinge chi county na national government chibone tokora kororanga bantu baito tibali gutumika esenchera yobosaria eseme kutano kubwa mono nyoe nase chikanisa na kubwa monesa abarayi bande seigo gendere gosaba abantu baminto mona abarayi balimo gutumika abantu baito esobosaria kamuranche mutige chitabichinga bunecho kubwa mono noro chinyo na obosari bogendeta ase chiskuru abana baito mbabwenerete tubabekero boroso boronge egere mba gutumikana barabu ese chiskuru gali koleto bosaria ekogera intubuna abayibori egotoletera emuchando monge kerego ikirase bunayo igo nsaba abantu baito kamuranche tugikeria mangana yo na taegu baga ase siasa chia kerero buya mono murale buya mono izbani asa matuka bwangu iga tokarara ngakinere abarai ba United Opposition bakora na Geoffrey Gadi Gashagwa amokonyi umureja Jubiri yorenge host Fred Okenga Matiani bakora tetara guchie soro ngo rwagusi na kera kwa koretara yabo tokara chibura burugete na tokara bare yabo nchina babo bagosoka na kumugikeria sana mugabana we county ya Kisii Muske Paul Simbarati kubatokara chibura buruchi cyo panga na gotaka gotenene babo Gashagwa amo na Matiani mbamate kuikira nimero beri yabana ne asegesero Kiagusi Stadium kenda mwere bari tuko wekagaliza chama rwabana gakora emerobiri yabo na ritkoregoro twarege tambukero kende bune yatwarege akora kende buna iyo kumusagana omwe yo bwitu wodi ya Uchuni na kurugabo abarayibe sokiri igo hati yabo besokiri no yokabere omwaziri bwechisemi meyense ya Kenya Ezekiel Machogu
togarurire omwe MCA bwe ewodi ya Masimba Boys Maura bwe soki na gukwandra igoro ya Simba Arati macho gukwanira ya Masembo ya Simba Arati no uyo bonkamiga no omubunge bwensemo ye bunge ya kitu cha South oyu renge omubwate neme sana bwe oya Paul Simba Arati bataracha gutigana kego gonsi nigo bakumara kiara mugabana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati timeti ngakiura kwanira igoro ya Paul Simba Arati korekana mutu ya wase kunya gukwanira wase mitandao na komo chibwa ya masayamo kubatikana bikora bunibyo ndatebe nga serikali nebwata okoboko gutambe komanya eligo kora uchunguzi ya komanya ngo sikaine igaba na inchi baito inchege ndonda endre ko basaba n'abagusi siasa nerange bosigaiga kubwa mono egentega netie no okobwata n'abantu baito bunegesaku siasa erororo eyabone genchira bakoye kora no kosaberekania abantu baito ese chinchira chia chichama elikoro kinga nyarebe no role bobe tegete gosabanga toe serikali ribagarigia yogokore amagenderero kubwa mono bali barobisi mbuya tosikane toba esikerige kogera na ubachore tubakaeguri bagerio kubwa mono bali tokorige birogo ese entindego cha 2027 tegete ko basabanga titotumeka abantu baito ko basaberani yakogera obo moboito na buragera amagendera ache esaba na inchi tegete ko basabanga togendre no obomo titocha gwatanirikano ese enchira ye aye nyomba kyokoru gosaingesa kugetokoru egera tororenga wetera obomo obo egento togane tintu na magenderero siasa ngochere chipati chinyinge ngochichirego esoke na wetera sayo ntochikora amaberera gakwendera okina lakini tokore siasa yo morembe egento ndaga ni mono no gosaba abasaye nimanyete nga intubu nabasaye buna twesogetiga enokora ngari bagari to na intu abasaye tonyare gotware ryogi esoko igwekana ne ryogi ndibanga ne ryo koreto bosaberekanu ase ogotumeka nabana siasa seigo igoro yo musike Simba Arati go kwaneka gose otebekana nga nyare bokorete ebikora bunga bunebyo mbuya totigere serikali libagari nene komanyanga ngo osekanite samanganaya imanyete ngamangana nale aliese omutandao akulingana ngora toko okubange bikora bunebyo kolende titoliese libagali okoditebanga nyarebe intu nabana siasa tigatokole siasa yo morembe egere tororenga abantu baito banyorira magendero mbuya mono mbuya nikigima hizba no bure gwateba kero kware kwemanya sa abalgiri bawo niko gwachakirita Dr. Hizbon Obure na nkoira libuka lya bene gotumeka umanyi bwa Dr. Linde honyara ka ngo machibwa bera tatu umuraibu ense wene kiribuna ense ya Kenya enechi kutumekwa abuna egetuo yokubakacha abamenyi bense ya America bali bare ime ya DRC Congo nende batwarire bukonyo babwatire n'uburoire ibwa Ebola obuganda takoreta makuya ne ensensemo ya centro ya DRC Congo tuchakira buto tarachakira butimeti nkwe kwansoro rubirengeli byao omayego chigo tweresa ngakiurere bokoba abokoretera no ngikukure ibirenge byao igorego chakibwa akwegetuo ya quarantine asensemo ya county ya Laikipia gari nyanyuki ese kambi ya jeshi na hanene higentikia berke bwa kuyikirwa na abakenya na bana siasa osobomo kware bakurubikana semo iria ya nyanyuki hikaira makweli kware bakurubikana Nairobi gaiga nakibirengeri byobire yoyo chakubwa kigetugia quarantine mense ya Kenya mbiya mono una nete banga incheno munyagitari nde clinical officer kubwa mono kera mangana buna yago tokea gusama maroira nalia arachara mageni nere buyanga bunense na intuto ire bitambukere bironge elyo kororanga twatangire amaroira yatabasa kogendera ko bororo kubwa mono negetambukere kiyabune serikali kobeka quarantine facilities kolende wetera encherengi yaneli abana inchi banyare komanya inki quarantine facility ye wakonya ekenene nkelinga okwyaligane weite so gotanga maroira yancheraki toranyare ko yatoko yatanga ekara maroira arotamaite mipaka lero nabagocha konyora omuntu okalekenya mwale gali mambio omuntu nabagocha arukorugo sen DRC echekonyora omuntu olegekano integete kororanga bune serikali ekobeka emikakati yaye abana inchi baito bamanyenga nchera kiere ndonge na kubwa mono mfaida kierororo esoko
kinya ebirengo byogotanga amarwaire bunaya kubwa mona abantu baito mbasabe naronga kyo mujadara yogendrete tigaturwa maoni yaito neba kerenga nebwenete kubekwa ari na nyuki kulingana ne serikali bunegoteba mbuya serikali ena neribaga esaba na inchi ko manyanga ninkie keronge kebwenete koletu kubwa mono na inde tobwese eltinere devolved ese chinga kibunechi tutegete koranya enechi dispensary cheito chibe chibwate ebirengo ebi yabyo konyara kushugulikira amarwaire bunaya keragocha rero no bosoku sano ise kogenda nyane chinyagitari cheito nabakonyoranga nchibwate nye mariogo nchibwate nye facilities chiranyare okoranyo screening buneye igombi yanga kere facility kobeku ya quarantine gosesa abana inchi baranyare ko babako ingoli bakomanya gose no bwato boreire kabinevo abana inchi babe informed komanyanga ebora mboro ire kyobo nchera kibogo etangu kubwa mono musegeta abantu baito eso mtandao serikali egento bane gebonete wakora no go sensitize abantu baito egere batwara obumanyinga oboreiro bonchera kibogweta kubwa mononga orochese ensemo bunense ya DRC serikali mbuya nale ligererie bitango ebironge birabenyare ko babiko beku egere ntore to boreiro bochego abantu baito ese constitution ne rwete garantinga abana inchi obo chenu bwabo bonyare ko ligererigo yokere tukubeke bitango tororenga twabekire bitango bire bironge nto ligererie nga kibesa kigocha kurwese ensende toligererie nga nakina intuturanyare go strengthen obo chenu bwaito kubwa mononi manyete naronga nyena saba nyagitari nebege tambukere kiyako gokinia o manyi bwaito bogo ogoshugulikira amarwaire bunaya go chamageni igo nogo sabanga serikali weterase wizara ya afya etwareko utwara chingaki n'abana inchi egere barwa maoni yabo kubwa mono na baruva manye buyanga quarantine facility yibagateba butambe kere engaki bune yunyene engaki covid-19 yachete mbu yabana inchi bamanyanga inchera kiegotara ego samba ucheso montonde kubwa mono egera abana inchi babe involved as every process igo nego saba kwa nenga serikali ire bitambukiro kororanga abana inchi baikeiru weterese wizara ya afya abana inchi baikeru ese mekutano ese emesangirekano ao neba nase chikanisa elio komanyanga public participation negento kiengencho ase oko enekianga abantu baito banyorira amagendera ali abwenerete igo mbiyese serikali na inde kubwa mono mbiya abantu baito babe involved mbuya mono tocho kora sense meyo ya mangana yebara omo waziri we ejibwe bwa chenu mensi ya Kenya Ade Duale natetenga ingani na kwante karinge litko ya moisonde ase ebunge nene atebanga karege tobosi wa bachumbe atetenga ngane it's not a matter of consultation and then como quote atetenga tairasima bachiko consult on the bwensi kurindika bakwendera kwagacha nende wikavagache ibitu ebyo neba abana inchi bako bakorobekana tere taigo chiko bakosona abana inchi kurobekana nabayigo nende mamincha bose ese ekende kiyo kumenkelinga kanyore koti ya rule order yogote ni kwagacha uko baka ukoringo lukema kane ngakira kwa nigoro hiye nkwana ya Aden Duale na bayiga serikali osobwamo is it dictatorial asende ndatebe number 1 yabarayi bali bacholire gwetera abana inchi gose bakachorwe seri bagali ogudumya abana inchi mbu yababwatie ebitambukero biri birororo bya rule ne court basikeli ichiko kubwa mono naro mbu ya ko involve abana inchi second yonsikeli ke okoru ekogeranga lero toise gotiga abana inchi mbaba involved ese chi process chiri chikokolekana goikera nabone ngana ya quarantine ora nyorenga mambiende getambukero geise gokolekana bunekyo kende kebe obego chesaba na inchi gosaba na inchi abange basiri obogima nigera abenga bana inchi mbaba eta involved igo oborayo buyambolinga tosemanye toboranye tororenga nchera kitora skense itobosio ne bana samanga nobo cheno aseigo nogo tebanga getambukero keliencher enkwane lienchera yerwete te currency buyo chesaba Kenya bange nero buyanga serikali etaracha kuru dichiko gosegwe etiegento gete yetera esaba na inchi kubwa mono eve tomanyanga wikabantu baito tobayikange esoko ba involve second gions kelito okora seigo nogo sabe serikali eso
kobwati mono health stakeholders kuba obong'aini gose information right eri baranyare kubakurira chesa abananchi. Daktari, do you feel that serikali indictoriere so gukora ibitamuke bone byo we can give na kutoka na mega turuchi example chinyinge serikali niko yatete gwetie finance bill by force ngogwa na serikali yo Muraibense Daktari William Ruto gento kirite amakweri amange baka agacha gukira nende after like some hours it kuliko bwate ali ajite gukitote ne finance bill na agatebanga aisarenda mega gabu elite matukande matugabu tokarabara ibagwe sokya na gukwanda igoro yo bwagachi gwegetiye chindege kya Jomo Kenyatta ekubwata na Adani yenda watetenga gubwatu bukurumike time yae konende konyaro Muraibense so gendereire kabisa baka kero hachinza sechiacha komoka naro ali ajitko bakagusarenda nabona niga hagenderete nende gotebanga gwika ebitugo byagachu imeyense ya Kenya ebya quarantine na hanyorenga se patiembe ntotage twikora kan korinde boroiro bu warete ndo bwikire ndo bwangere bwitaba Kenya dawo cha gusarenda kero bwangere kwete koje bwangere koreta makweli bunayo ine nigute serikali yo Muraibense Daktari William Samoei Ruto inere egokora emirimo yayo negekuba bira kumanya abananchi. Tugete gotebanga serikali yo Mheshimiwa William Ruto gochakira kuri national government ntobwate na county government abarai baito ntegete gotebanga etwachoreta abarai batari gotegerera nere buyana kitogo esoki bunabasaye egere tororenga nchire kitorarue tora participate esoko ena na solutions chiekeronge igo ntobwate gapu enene soborai bori borororo esogo tategerera abananchi akiekogera kerera ng'abananchi bacha ko esoki ese chinguru chiokogenda nyane chipara gusalie ebintu by'abantu bande eri bache gotegereru chinchera nchiro chingi yacho kunyara gotegerera na komanyanga nki abananchi bategete igo no gusabanga enchire litogocha esaba na inchi twacha kubategerera komanyanki bategete bakoleru mbuye na aro kero tugane tigo kore bitambo kerogete ntugu nabarai negasie ya moya na gwetera babunge gali gwetia machiko atari ko unereria abananchi kubwa mononyo na sabarai umurai buno bwense gusene chigavana kera CMCA gusaba bunge baitiria amachiko gete atari yekeronge mbuye na arogote nese abananchi kororanga tora sign ebiri buneyo igo nero buyanga abarai baito bagendere kororanga babwatiranire n'abananchi ekogera tokogendere nchere yo ense itonigera agende mamincha na ko gosarika igo tingo tebanga yes nere dictatorial akini esenchere ndene ringa serikali eroro terigo tegerera abananchi kororanga kerege ntokeria abananchi barabe baganeti esoboronge geterigo igo no kwendera gosabanga serikali eire bitambo kerebi yabyo goikera abananchi na kubwaterana elyo kororanga kende gyonse kegwetigu kebengwetigu kera senchera yoboronge ebono totara chikukora kabisa ngotambuki koire mpaka hase wegete bunyamasi bwa na maisa onsi ane uso wacholia wanene bwa mwaka ogo cha mutinyo gatana gatatu ngochindi ko kuboli goro ya amagenda ali Muraibense bakawikiranya korengana buna gukwana na kera gotena ese emekutano au yege siasa na gukwana kolende ara kurukwa Osinde Felix gaiga goteba well spoken the child of Felix is born in Magombo world timete Felix ningo anda tebanga kwiburo kwa ese ward ya Magombo no mochaka no uwechi wakonya bananchi we ward ya Magombo mujamona Osinde Felix asa kulika message bune yigoche imege tuseni hiyo soko TV na kumwangalia Hezbon obura amaya anene kerabwateganga yuko ryo MCA munenjere mu yochi wakonya abananchi ibaye Muraibense wakwanere gori meroberi aho abereka bakawikirania wagachi w'ikinyomba cya Magoyense affordable housing obakora ryo buya ochiya hase kinyagitari habononte tuchukwandra mono anene he moroberi ayo sha na kubari kabanyagitari chintansi abange nako chikwene kingabo kali wabeiro buya chiskuru otabirenga gwako igari kira bari mwemye ya moika bonega na agachinchi moroberi akareto moroberi oria bugwakana bana chibesa cha helbo hasenchera yende korende tokwanirango emeroberi yonse yakukwana magenderero chibara zime tugose kware yekiranire na nyebo esobomo ine ayokorengeri kwa meroberi yekiranire na kugochi gukwandra abu nabo gukwandra mono igoro ya kinyagitari cheino ngakimogenderete gali abanyagitari mbali ikire has the facilities amariyogona aronga kibintu bigenderete ground tegete benga tugwakambia mone se serikali ese amagendera ali anyarere ko bakewikirania
mono ngoetogiere sana sa mang'ana affordable housing sa mang'ana health mang'ana echipara mang'ana mache aina ara mang'ana mono agokuna abanainji na mono mang'ana echisemi nekere togotogie semeremeri banyarire ko bawikirania na aro torusia magose esare irokese engaki ya sa mang'ana health sha njachete lakini abanainchi abange mbaendete kuumia lero mwananchi rabakogenda ari nyagitari lakini takonyara wakonyekana sha ese amang'ana mono buna ya outpatient wantu tegete serikali bade involve abanainchi komanyanga mechando ke bagwetera ekogere ko bobosoku sana kero murira arache nyagitari tanyora huduma ne serikali kerorore bwenete komoshughulikia through ese insurance echi torore to review torore nga ncheraki buyabara inchi baranyare ko babaho konyeka gwetera insurance echi kubwa mono oise korora chinyagitari cheito mono tutebe chinyagitari cheito imeanyamira county ime Magombo ward bado banyagitari mbayo baisaine nero buyanga abana inchi egento kya muhimu eri banyare gokora egasi yabo obochenu bwabo negento kyengencho tutegete korora nga aba MCA baito basegetire kolikwa abanyagitari baisaine chinyagitari cheito egere mambio mwana orware tegari Magombo kerako genda Magombo dispensary anyoro munyagitari ororo lero nyamwanga dispensary omuntu tagenda ororo aborunyo ene panado tutegete kororanga chinyagitari cheito wetera ese national government na support koro ese county government cheito chiabere strengthened egera abantu baito banyare bakonyeka kubwa mono ne sense moyechi semi nimanyete nga serikali teranyara kubagiye wikirania onsi kulingana buna abanainchi erabe buya nero buyanga abanainchi babe supported kubwa mono abana balese chiskuru iroke birasi bya ECD ise kogenda abana baito mbabwenete programs chingia kurwese county chiranyaye kubakonya gusegeta amasomo egara toche gutware bisa kubire bironge ne amangana bunaya chiskuru bone gachigendete gosambu ne chibura bunecho nega netinga kubwaterana kuchakera into abaiboli ochakera bonsi au balese serikali abarai baitu balese chikanisa echinsemo au kororanga abana baitu banyoli roboroso borobuya ochakera se birengo biri byense iga serikali enyare ko gokomia enchera yo kororanga abana baitu discipline iranire se skuru erengiye taliko unereria abana babake bagokina nencherende chipara chiteyo chigweteka amangana bunobolemi takonyara wekirania nobo soku kero kwenda chipara cheito cha Magombo bado nchiri gweteka oenda chipara cheito neba nese constituency chipara nchiro chitaliko nyara gweteka ontu tegete go save serikali nga ena ne libagali nene sokororanga magendero ali ago kunaba na inchi ayale nga nokororanga abasayi baito balikiro banyolire chigasi egere mbaye swana ne nabangana yobokurumi abalimi baito banyole ngere yabo Magombongwe togie tolese amangane chae ensemo ya nyambalia wete nyambalia London gweta wetege kano echae ntubwate nyingi lakini ntugane tie ngere abalimi baito eikerane kolingana na abalimi bayendese bakonyora ese chingongo chinde igo tororenga kerensemo onyena inclusivity ya abantu babwate disability enyare ko bagekora ya ligererigu kubwa mono amangana ya magenderero toyaina nese chinchira chingia akingo tebanga chinga kichaba sainchirororo wesokia na inchira kiekogera gochibosiga iga atebanga tigatwena ne libage sabara ibali bachoretu lakini nainde toligereri escort card yabonereri ekogeranye egento kelito abachorete banyare ko baba gukora mbawe ikirania na kiekogera inde esokie sentundende kororanga ebirengerero biri nabwate na kulingana muna natalire n'abantu baito kogayana na barabu gosemanya gosegetana kororanga nkikeri abantu baito baganete na inchera kinganete nga ninge tomena inde sentundende kororanga abantu baito ba Magombo banyolira amagenderero kubwa monoto endere kororanga abantu baito bakonyekire tutegeti korora abantu baito chiskuru nchire bune cheito muna inchene room ya Nyambaria boys tegete gote anga esoro gongoro ito buna Magombo tutegete koranyo ene chiskuru ichinde korunse enchere togo shine sa Nyambaria boys
torore nganyane chiskuru echinde gochakera nse gaiga gochakera ebirasi bya ECD abana baito banyorire na kibakobe mbawa diese chinchira chindonge ende na kitogote anga oborayi bone mboga netingo oborayi bwabasai kubwa mono torore nga tubwaterane n'abagaka baito konyora ese wisdom na ko involve abantu baito eri baikeranie amagendera ali abone etesa abantu baito no gosaba kwanenga abarayi bali balese obisi chigas chirimu aitu n'abana inchi munyale ko bamokora munyale gochikerania lakini nainde no gote abantu bane ba magombo nimba nchite sana nainde nga ngoe tomande gocha tubwaterane torore nga mwambwate siri bakolera amagendero gochakera 2027 August mbuya mono mweshimwe Esbon mwachi mwele achi aptu chideke 50 na isano na maigoro yechinsenye chabono mambya karo hagetrobini ke gato gante komode kara ha mangana amesi ya Kenya nane one gatu chiko so sentu na yoko marekara hamagendero ase county Nyamira na ne kabisa togoturumbo kainse ego ikase ward area ayama gombo ward ebogoreti hati yeskuru inge ya kabisa imeyense ya Kenya to kwa skulu ya Nyambari high school mwanchi mwelia ego kwa igure kuru Esbon atabanga mbije serikali eko bake ko bwaterana na gorigi birengera bya bana inchi yetara ko emiroberi yawe aho wente ko bakikirania hanene kuna birengera byaye gochie asamwa yo kwa gachege to kirya quarantine serikali teba ko bakikorega sinege kuba ni gaboliringa tigebe ko bakigo turumbo kanse igwa bana inchi nke batagete nawe kiagara bana inchi na wachorete bare yayo abo bare ese ebiroge byonya tali aba Kenya onya tali aba Kenya otango ayore sekiroge kyo umuraibwense otango sekiroge kyo mukenye umuraibwense otango sekiroge kyo muchumbe otango toligabo onya tali mu Kenya bogeteke mambya agatige torochiaye na agachiko gwakire kura setebe rinda gochore omokorera magendero na kumuigwa kiria tagete onya tali ko muigwa ninkirenda mugete gochorera lekura no sego gwakire kura rinde oso abisi Esbon togosuka motuto tumekeke county ya Nyamira county number 46 korenga dewa nerejo county korawa no mugavana Nyaribo Amos Kimomi Nyaribo tera nake igoma gega ntoreche guturimo kochese ward ya Magombo Amos Kimomi Nyaribo matukanga ngumutinye mabwetire na toro kungasa no tindi ere ya masa yamo no mwaziri bwa mangane chisemi timetigo seno mayete igoria cha eram engacho emaro machines echiogoro ari bwire bori bwa cancer no kumesana nga enya gitari ya Nyamira tebwati machine ne weka boneka na timetinga kira korengana yukungusana korengana Nyaribo yote banga tabwene tiguchie kunguso bose kotebwa asako gwara chi machine echikoro inge bine bya saba teto komokoria na korengana na umwaziri wechise umwaziri bwo chenu adedwale nigo abwante ko rusa chi machine echo ase serikali linda data chishiko konya bana inchi banyamira kuri Nyari bata bana bongo chiusia sangao lakini tari konta binje ko bore bintu bya konta te kongoneri timetinga kira kwa nigo rengane yone erenge tobo chenu na bo chenu kiregento ase county ya Nyamira bya mono tege tebanga obo chenu boito no egento kya muimu ase county kubwa mono enchera abone igobo chenu bore mbore devolved lakini function inchirenke gwakonyora chirese national government nega netia barayi baito batiye gutumiye kuba bachamo kororanga partnership inchire chirabororo edangati serikali ya county na serikali ya nene kororanga eganga ito tutegete korana abana inchi muntu taruga ali ese county ya Nyamira kogendale ese maybe gosene ese county ya Kisii intuntoga netio gwetenera kororanga abantu baito banyorire ko ba diagnosed in the right way igo ekere debate go chabuna mangana MRI nere buyanga bune county na intonya ari gotwara chi machine cheito arombia chi serikali kera chigo sign agreement bunechi chirigererienga eganga yenene talinga kayebinte bigo chikoru bakere factor yo kurigereribu tugane tikorora into abana inchege ntutotegete komanya n'abantu baito bakonyekire igo tororenga gochakera se chi dispensary cheito ebintu biri rero tebone tyo moroire arukoro bogwenda agenda bakanyamira gopima malaria tutegete health centers cheito chi dispensary cheito chibe strengthened egere kerewe ikiranywa na mangana rifaro umoroire ochakera korunse ataragenda gochigali ese county igone ke no gosaba kwa nenga county government enyare go prioritize ebintu biri biranyare ko babigo konye se diagnosis na treatment y'abaroire baito kubwa monogo chakeranga kororanga ese health wotatigesa mangana yebintu biribyo gopima na aro personnel nyare ko bagiye korigererigwa no kwagacha
chinyagitari buya chinyare ko bakigotwara capacity yo ko hold abaroira abange kubwa mononyo ya referral services yabe enchere essential yo bwango rero referral service te ko baraisi ngomoroira rukoruri aranga agali ende bakanyamira county referral hospital onye paranchi korosi buya igono gotebanga ebintu ebinkogenda bire hand in hand no gusabanga okongusana na kuliko arochekanete se egati omweshimiwa Nyaribo no musike Aden Duare tikobwenere tikobororo ne mbuya kogenda gwikaransa ko manyanga abantu bayitekene tutegete ko manyanka linga chiskanie chinchirororo onye chirororo chinyare ko bakigo kolegasi na inde tutware nyane chi specialist chisaine ntogo tuma baroire bayito kwenda koligia services yese asarale igo nyamira nega nitina intutwe sugume tororenga chinyagitari cheito chawe strengthened buya utware capacity yo konyora ko kora amangana aranya kana wakolekana ese diagnosis na kurwali abaroire bayito ese county igo yere buyanga abarai baito tonyare ko batogoteberanya esencherere ndonge utatiga ntoso isiasa samangana yobocheno bagotebanga faro ile wakipigana abantu bakomia n'abana inji baromaganirete kurwara nyagitari bariko pimu bariko bwenibwa na babere gorogari barabu ngo bagenderete kunsana igoro yichi machine na bakorwara bari goje nyagitari UN ngo bakogenda chinze chase ko cyako kwali bwororo ezbon to guska moto wake Magomba ward iga hebwate ebinte binge twakwanire chaye mukituri kwenye kwanira igoro yake medigie chaye wakwana London gweta garia wakwanire chinse mo chinyinge sana ni ingati ye chaye ingati yebimeri biri bigokonye mugusi sana na kwene tutacho kanasa tuchakire chibara ese ward yao ekorawa no moske Ruben Riech nere Mindariech nere ureboniga omo MC bi ward ya Magombo Timothy ngakia koregore chibara kiara nyorete ngakiri twagasomire nyambari class ya 2013 Timothy gosena kikwa yenge nona twabwata bakunsana mete twagachire chitwe ya misi twana Magombo ariko arachia bukato tuwetelie fence ga nto bwatu taitu na bana bari chibara nchia bwata bakongwa nene kato travel gocha kato arechi skuru chirongo chi holidays kunyo aren kerembere tuete ya ko bega sana ni ine ward yo mweshimwa Ruben Riech kore ngo kali bintu bunebyo ntebenga mbuya koruse bitotie sabarai bari barororo ese bikoro biri bibone tokora bataraikirania ainde no gotebanga ekene nkelinga chipara chire Magombo chinyinge bado nchiri gweteka aindere kitoko endete ko musabanga ese financial ye tigarete anyale korora ngongurire chipara chinyale ko bachiweteka oisako na ene para ya wone Magombo pare Nyamwanga para teligweteka obosoku na indera abana inchi bane bakwendera gonteinga umurayo bachorete oisinyuru ko bakorere mirimo indera kingo tebanga kero kende na boranyore mirimo twamwete yabete merito monesale abantu baito no kwendera ko basabanga onyata ko nyaro guchikirania koros chipara cheito nindoro resoko enchereri naberese tenga eganga yane no koranga magendera ikiranire musabenga asent engaketigarete ne rorobisi abanyare ko bagako ba supported egere aikiranie samangane chipara asera era musinye na kieko gera honde se 2027 mbwaterabu egere mokonye gasiese ya musinyire ni igo talia sera musinye igo waso iro esengeje ko renga ya musinyire ekene nkelinga ya musinyire nintegete kororanga tigamokonye se ya musinyire mezo bachiko konya muntu utarasinywa nakobwa mono ebirore binkwena nankulingana nebirere binge byabana inchi chisimi nkonyora kera lituko na inche kerengwe etanyo ene gali okonyora yasoire nyono mutaroime nere buyanga ntubone tibantu baitonyo ene tundu bali abera kongwa abantu baito boikororo abana nyane skure bakogenda barama toboka minute nyane enchera yo konyara ko bai wikanya Magomba ali echiro nyale ko bagoko korobo ncholeria yabere nkongo no gosaba kwanenga chipara chinyale ko bachikorosigu ekogera na kingo te anges card to bwatenerio koligereria nga SM yake 5 onye nese engaki essence mo echipara na kianya lire ko bagagokora oise koligereria percentage ye chipara enchera chire percentage ene na nigere chipara chire chimbe na abana inchi mbaenda tekuraramika mono
na inde na ubagendrete gonsegetanga esbon korache inchoto konyere chipara na inche na achire no munyagitari ninche ngiche inche ko bangurira chipara ekogera inche ri ogobono ria magombo ward ochi ogete chipara esindani koranga bono chipara eche chiganetie sindani na inche bono na tomire na inde senga kiende ninche ngiche go chingura lakini ntobwateri baga bado esomura yororo anyare ko baga gokonya abantu baito chipara ichirosigo tutegete abantu baito bache gosimeka amatoke chipara tutegete nga chipara chiba chingia chogweteka bana gukwana tora mange igoro ya magendra ingo chitoro kwana igoro ya kimirgecha kwene kwene mega kigoche se county ngaki relationship yo MCA Ruben Riechere no mugabana amatuka mange county ya mire ya Murikiru sana nge myaka 3 ge kubwatani tote bangi myaka yonse ene bangusanire sana ba machiri kumurusi obisi chintu na chenyingi bakerio mwere kabisa karra na basana tabachite ko motuli kuroso kumurusi obisi abo MCA ne ine ngaki obosani bwaye no mugabana bole na ne kigaro metekero rumyo no kero county government ne bachi baragete wente korosi imeye county yayo na kiyago racha taikira nchibarichi sengi jobo sani bwaye botari obuja na onyemboli buja ngaki oroche abo MCA bamenta komenya namo no mugabana ikigara ba Murikiru sana nene abe county ya Nyamira semyake emengere ma yaitire ntete gotebanga mono tinkomanya personal relationship yabo na kiere lakini se chintunde chinyinyo ekiri cyarenge cyo gutaka komurusyo mu governor musiko itonera na renges mo bali baganite nga komurusyo roro tinkomanya nga goseneve egetambukireke mokera tokeke gwa affect service delivery goche saba na inchi baito lakini ine erora nyare ko bagakoiranira buya kolende ntebe nga nere buye somura ikiwacho liru kobeka differences cheito cha kisiasa kando tokolera abana inchi amagenderero ekogera egasiyo mu MCA number 1 ko represent abantu baite sencherere ndonge ariese county assembly ko bwamono chibesa kiri kya bekiru anyare ko bagakochiranga oversight richa kolire meremo kuningana ne bunebwenerete na ntegete gotebanga egento turamurigererie mono taringa relationship ya ego chese omugavana mono ntutegete naro koligereria nga egaseria chore tuonyarire kubaga koyikirani egasi oversight egasi ya representation na legislation ya DC county assembly na gasi naro tegoyikirana buyonye relationship kati ya ba MCA bande usese gochese omugavana terindonge no gosabanga esenga ki atigaire abwate si omugavana egere tonyare ko batowikirania magendresa abantu baito ekogera rero gakogu magombo yonse yagure tegete kororanga twabwateranire egere abwaterane nuko musabanga nyare ko bagakobwaterana no musike nyaribo gutambukie getambukere kegetigarete kyo mwaka oyamo bono igo ogotana ronga eise ko banga relationship yago chese nyaribo teringia marange mbuye sabara ikoenda gusabira na mabira na kororanga ekerenga kibabegeto bisinkeri bonsi ne bagochorire se ebirogo awao okubwatera no kuyankoreta kora magenderero isaba na inji yebono isbon MCA abange miense ya Kenya babira mabuta amo na mache guchia asa obusani bwabo mona bagabana no maitengi yakorekanete se county ya Meru amatukabonge gankwa ranki yakorekane se county ya Nairobi kwa rich county buna Kericho nero Nyaribo nere akaba nero kaliruga sentunde tali mugo saibere nkiye kugera mo abo MCA na inu na mugo chinago choru muikigalia monge kominyokani na bagabana mutige ona ya choru na yega sia go chikunya kominyokani na bagabana utige monto lyo go chorere go chia ase representation yabo kura se ward level go chia se county assembly na gento gya kugara magendra aira na sanne na ne niwo gochi ko no mugabane singin chatara kwa the brown envelope korengana ni chinkumba buna chigoteba yoteba kananga nyana aba Nairobi ga gankwara barangete bunya gusira Raila Odinga tarasira ateba kananga mbaye tutibone envelope chindi to sana bakababarabu bagatiga gukira akero bakirete chibara chiwe gali se mitaya abakorogosho nini aba MCA kuru county ya Nairobi iko chigukira buna chire nyore brand envelope yayo chire nyomba magendro tayo mwanenche mochorete utigiriga komia chinkoma chikone kinga hoyo kabere mu governor Nyagosira county ya Nyamira Nyagarama
nere nakaruchi bro ni ferop sana gen tutaroche tutakoranga kire hatikira ichuma habe MCA go bakire gento kyao bagenda guchigari binyoro chi campaign ne korigire chibana ko yumune bintu bigendrete kuri ndo yokoranga higaba migeta ke yorobisia moski munyaribu gekogera chigise gibune chigotoka nkiora kwandi gorenga ni ya brand ne ferop sana MCA onye toriko wa MCO wekagwa kifiko yobisi na umugo chikobe gana ino kera mu asere county Esbon mutiga bana inje baba chorete mochikurwandra chi bro ne envelope onye moriko yegwa oika mumwimbichi tegete goteba nambe mubuna nateba abarai baito kibachoriru konyorore bari barabange se county assembly mbi yakobeka differences chai chichama kando ekogera inere nambe yemego changianga mbategeti monto lese chame ngaonyo na ubachore twabange abe sobora bolibo igorogari igo siasa cha ngochangeru chire na chichama kubwa mono na indege ntokende nkelinga abana inchi kera batararora magenderero aho bagosuguma abantu baito aba MCA elio kororanga bamwimbichire nero buyanga abarai kibachoriru toike abana inchi baitange tuba involve samangana public participation kubwa mono bokurumyo na ubokogera abantu baito batebanga oyombi yatagendera ko bobisi abarai baito tituanje chibesa ego ntutogane titokorera abantu baito na magenderero kubwa mono accountability kerto abekire chibesa chikoreka ne segentogete abarai baroro bachorire tigaba ba accountable koranga chibesa cyabana inchi cyalendirwe sencherere ndonge kubwa mono babe abarai babwate integrity na inde barabasi okugoikaba na inchi yange igono gotebanga bitambukiro bunebi ebikogendera ko bagwetera saba na inchi kogendera gochora barai barababe na corruption yego chakiranya nese ngakiyune yechi nsemo cha siasa abana inchi tibabasa gwanja chibesa eligo torenga siasa yabone igega netinto ligereri personalities mbuye toligereri nga amaroro yo muntu yo togochora na nale ching nabwate obo sibole boli goso ogwesuguma koliko nyora okorera abana inche mirimo ase igoto isego chora barai barabaronge na are turanyore nga twachorera barai barachigoto konya mbachi gwancha chibesa elio gekogera kerora abo muntu tari gwetenera gukana chibesa kwegerera abana inchi lyo turagendere ko babana abantu baito bakondera ko umia no gosabanga balito gwesugumuge mese biroge biga entunde ya 2027 una inche ninga ni ngochinde natenerekene aindera kingo sa abantu baito egatie ebintu biri biragera onchore inche no muntu wekene ogotenerekene ntanche ko ira chibesa goseri yaki elioko geranga mona inchi tanyora magendero gete chibesa onye chibekiro samangana ya maliogo tiachi abantu baito baikera malioga ayo no bosoku sana kero muntu ora ali chibesa na muntu ole gosenya gitari gosoko somigali taranyore mechale se kya matuko gosemetie ni baka engakiende toligererie abantu baito einere ngere yawo babwenete konyora ekogera nkoru bale bango ebange tigekole meremo yoko koram amagendero ese chiwod cheito kubwa mono bana se county engima tigatorore ngabarai mbangu sanana ese emisinge tayo nogo sabanga barai baito balito gwetomese birogo bya kisiasa nabana inchi baito tigatoringorie ntoligereria nga oyonga alikia tumea kwa gendese kerogeke nimaite chirangi chinyinge ngo chire chigocha chichama chinyinge ngo chire gocha lakini obo moboito bunabagusi obo moboito bunabantu bamagombo na ekerenga kya bantu baito bamagombo amarora ito togane tikororanga magendero kitogane tiese odia magombo na rara endre gotobeka amo egere ntotwara ogo saberekane se gatia ito bono go sababa abantu bana bamagombo mwaendere no bwa matobo buya kubwa monese ngakibune na aro togendrete go semania usegetane kobora ninganka ito kogera toira ntuma magegesa magendero tonyare koranga toikera nyire senchere yo egere na inche gwetere sogonchora ese umwaka ogocha nyare kubakorera emberemo ntari koligereria maega gosego chikongainwa amurayonde oyora choru kobo mugavana koire bashanga gosenyare koba timba kolere meremo igono gotebanga segasiane yobo MCA oversight ninye kole sencherere ndonge nesyo bwasioku na kororanga accountability
kulingana na ebintu amagani y'abananchi baganitia koru ya koliru essential ya priority bono muya mono sana kuchitoreka na tokwana mange tokwe muntu mukomosini kwene kuchitoreka kwandanga ne kemerigie chai na buna mugusia general na boigo muntu nyamira asinyamire korosie chanyi ekurusie nyinge sana kuchisikiyense bari konyora bonus yesaini ochiko kwandike tabukere kana ne ngikeli ora kare kwene kinga homonto kuruma magombo okonyorie chai konyora le bonus yeringi ya buna abari bande kurense moya centro bakonyora kuchitoreka kwandanga igoro ngikeli gochikoira bono uchikwene kichibara chabere buya chidisipese bere byariko na wega masomo mo ne kibasa dingekere abaro kibwa asenchi abene na nokugena bwitonga kermasa irabisi muri ko bisabe ase chisi brick face na inu kwaro chimwe bisabe mu county ya Nairobi na watu ne brick face chire chi million chibesa kera chire chindi tombaka takonyana ko ire seven kero ikabo le bunga igwa chirusia chibesa chiri hare go chibwata nyutama ko ira bana inchi baye magendero ase ali atumire ko represent ye county yaye mwanche bwere acha tugedeka hikomi ina isano higoro ye chinsa isano chiabo no mambia tugente kwana na Resbani obure hoyo begeteganga yayo soko liye keroke we MC we county ya Magomba yego toka se bunge ya Kitutu Masaba korende tutarachi ko nemutumo ko mosini nyoranga ye university ya Tangaza university gotoka mu mwicho Nairobi essence mo chakare ningo bona ya chire nama ya kiandage ikomi asego kwerega ninga igebwata chikosi ao ayebuno mwibori orese gutambukina ko iro mwana woro naboyego naye buno tete wesomya gosotete gosoma yo manyene nabo kugenda makoro obabonye na gwekonya ibyo chikosi chingao gati chikosi kiriye korwa nebwata chikosi cha doctorate programs nebwata doctorate programs in PhD in social information nebwata bono doctorate programs in physiology and education gati chinde buna masters programs nebwata naboigo nebwata masters in arts and Africa studies nebwata masters in psychology naboigo nebwata masters in science and chemistry gati chinde goturuma kansense nebwata postgraduate diploma programs kerwa graduate utatoka postgraduate machi kokara masters nabako ndagaria nabako college postgraduate in diploma in education utarachi kokora masters in education gati chinde buna bachelors of degree nebwata bachelors of science and nursing nebwata bachelors of theology commerce naboigo nebwata degree in journalism and media studies wanyego tete ko bomorali nabo ogoikarali senchira yabene website yabo no erega bwese skin yo monche mwiria naboigo email yabo nabo ko barikirindo unyako bakubekera bakwerese buno ko banyora onde tete ko sora naboige namba yabo no ere skin gabu na aboigo byonzi nabo ko baikena ko barigia mase mo banyaka bagokonya lindo ikiranie ndota yao ya masomo hase university ya Tangaza university ya Chiremotu hasa konekinga masomo ngwikirani bwale imeyense ya Kenya mutumo ko mosinini tokana tachikugendera sentuna yendenere Esbon obure Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Mrna nabali bechinguru Elikwe manyabu na wataka kuchitana nye chiense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana magia Kera kama tingatara Daiketa oni ya nyamira na rena shauri sangwe Ngara rombo ijano Umozu wate ya mabwari Murigereri bwe Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko tugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirondo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo toamereria Bakalia omotoya kabwatwa Bakalia omotoya kabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Ine asama kiaya mbireo Seino mbireo Asama
matuko amaega obugima bwakira rituko bwomugusi nigo bware gusirwa n'oburimi rikomera riburuga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gokomerana na inche Frida Kerbo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi korwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko omocha ebagote bangoyo gose como elio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete gen Soko TV boni go yakirenga kimokore tanganya sai nigonda koretro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tokorwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotabanga Jumamosi abande batabanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisho ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Eye nen Soko TV uboroso bw'umugusi. Kamera ngebere naye mo chinsani sano litukirikari echuma mwanchu mwe chafutukire igoro ye chinse chyo ni gotogenderete senchira beno murobe Petro Bini asentunda yende tochi gosoka kabisa tenya tukulingoria na gukwana amangana amange nyora kitindi nchebweka ime Petro Bini mambya bonega nikotogenete komurekanere Hezbano Obure oyo begete bunyamasibuaye hasokoligie kerego keria kyo MCA as ward area ya Magombo igotoka sesemu yebunge yakitutuma saba ebunge yaye umweshimwa Clive Mbane egisa irona esenchira bene tochi kugendera tuna yende tochiko kwana mange nyoranga he wodi ya Magombo ni wodi ekonyolia mabere hasi chombe imanyeka ine sana ni wodi ekonyolia ekemeligie chai ni wodi abali mibabo tambe mbwata matoke mbwata chibanda kolende echai hamana mabere na otuko kumulekera sentira ayabena ine ezboninga kyabo chinyara konya habali mi konyoranga banyorere ngeri yabisinchira yabujana boyiko kwende kinga mabere konyorari na mabere kaya nyorungo chako bakonya mbali konyara kwende se black market yesi bakonyore besenke mujabagende hase konyore besingi so kunyadere kitiko chia sabagoli nabayigo chibara chibo chigwetera nchire chingi yamba chikoterera bagunse na mabera abo nyarako bakago itekonyorenga haba chire asara sentira ya Benezbon karibu na ene mbiya mono keima twari kukwandira mange sana na twaraga mbere na twikiranire kabisa kolende asa mangana ayobaremi Magombo keroga ya kero obuya no kinete masomete baka high school igo no mete korotekyo ngina mbaire ngakirene no kimanyeto so imesana no somerete kuru bwana bwa ko gakora school karwachi tego to university echa nkonyoru bwere sana ase ward ya Magombo na nese county ya Nyamira ngane retanga ine no mutu so konyore miriye cha imero ngorwa gusi county ya Nyamira umutuka ungiga twarira bari mibakotera sana ngoro ye bona sinyoro monta ko le bokasilingi 12 ko banege ntogete ekere kyogo ichani sana
aye buno mu MCA chiri forms nche chionte kokorekana ane kurwese county na chigande mbakina national government nabo kunya kokwa no mu governor nabo kunya kokwa na no mu MP ogalia matebi to ande kokorekana iga clive oso yo karo mwako yo gocha nkirie kwende neye ese parliament ene linde kwene kinga ngochi tunyera kokonyeka nane nkiya kugera utarachi ko was the resolution say what causes nkiya kugera abaremi baitu kurongo rwabusi bakonyora bonus ya renkego ya kameri yecha buya mono moralia Daniel tegete gotebanga nambeye mo kingo chorwa egentonda chikora koba kingo kora mono no kubwatirana naba director baito bali bachorire kubwa mono kororanga tomanyenga inchera kia abarimi baito baranya ko bakonyeka yako era mono na ubakonya bagwikera abarimi mono ko tegerere birengerere byabo asamangana na kibaumiete se ensemo yechae incho monyene no murimi bwechae ekogera ninsomete wetera sechae na inde buno murimi bwechae na inche nimwete eke korotese kemigete asenchere iyo litangani mbwaterane n'aba director kumanyanga mbonchoreri kibaragani egera mbakonye na inche wetera se county assembly usuguma egere totware registrations chingi yacho gokonya kororanga abantu reito banyorire eke banyorire konyore ngere yabo kulingana ne oboremi bwabo kubwa mono chitundu bali chinyingo isekore buying centers chinyinge nchiri ese ebirengo birebia abakonyoranga nyane cha yayere iregali gweteranga tundu bali nchiro sirubia no kororanga na inche buno murai na kindanya ekurambale gwetere sabasani nyoye turu ese county government tororenga yabesa chinde chigotoka chabe kwesokoranga twagachire chitundu bali chisaine egera abalimi baito etokenga bakonyekere senchere engia kubwa mono ensemende abalimi baito batali okonyekera buya ne ensemo echipare yekogenda amone obolemi kororanga nyone chi factory keito chibwaterane na intubune buna county governments kororanga chipara cha rosiri buya gekogera nyone chigali echi chigotumeka koira HIS factory yekoendera atere mali ese amatove HIS na bakonya yere gali eyuere asalesa abana inchi yonitegete kororanga ese kemelie kekere kengencho mono abalimi baito weta se chiwodi cheito even kenyerere even sirate abalimi baito barorenga bakonyekiro ise kwenda nyoye bakakurunya manago abalimi baito mbaendete kolera ogenda alige kano abalimi baito nkolera barenga bado ekemelie kenkeranya ko bayengeri elibuneganeire na intutororenga naro gwetera sabara ibaito barese national government alese county assembly batwegerere naro kororanga konyore kemelie kena intwe ese chinsemo cheito konyoro yenye no boyo bogocha balimi baito mbakonyora bonsi tutegete kororanga na into abalimi baito bali basimegete kemelieke na kibago ikerekanya na mangana moyo kerachire igono kororanga nimbwaterane ange sana naba abarai bali stakeholders bali barese ensemo ya agriculture kororanga twabwateranire koleta amagenderero elio torora balimi baito baikeranire nengeria yabo yebono tora chiko mutiko chia sense moyende Hezbon so koru ninki na ngaki abereko bage korete umuchando anene sawa kyanya magoli yecha yabari bira se ebona yokonyoli kwabo so koru ninki so koru ntebe ese kemerike lige chae nkerekerie kiyokonyora gekoenda korosia machani kubwa mono li amatonara alianda konyora taganiri lakini nabagutumika naro korosia machani igoso kouru enja chitegocha ntebenga engo konyere sabalemi ko egere chaeli nero konyora konigu lakini okonyora marange naro ngosaliere ligo liria echaende no gotebanga abalemi baito naro keretoko hebaso kouru kerororo nero eteme korosiri igoli ekogera nero konya nero gwetere seso kouru kobororo ya saliri igoli rie chaeli erengia abegere kwanyora bona abalimi bakogenda n'ikibesa kire kya bwango ekogera sokouru marange ndi nkonyoro ikibesa kya baguchiena na bwango igo n'abantu mbanje kibesa kya bwango tororenga twegereire kemelie kegeito kyengencho kororanga ya kyanyorire engeria gose ria kiririganire ebono mbya mono kwa kwana rigoro ya sokouru babotebanga central gebwate high quality chae kubwa hargongoro iturwa gusirege kweraga bakonyore bonus ye rigoro. Is that true? And if it's true merobiri kiobwate ora isikwene kinga quality ntunko kobere rigoro tiba eti quality babotebati ya central rigoro kubwa banyore bonus ye rigoro. If it's true
nobate birobere sia kwene kinga ngore tore some reforms usenkore tore bimerigete bingao usenkore tore abagirigacha gitaba ya barakia abantu nabagochikonyoria cha ebe ekiwango kigoro gose high quality ine ntwera konyo mu guchitorera konyore bonus kera konyora igarengana ntina abandi kuru chinse mo chiri chinse ya Kenya mutete batebanga na bekonyareka ngecha ya Mount Kenya tokekere yebirengo bireigorake korende njengo etogerinde chae kurwese megondo yaito yakogera isekora ngecha ikorunyanga bali ikorutombe inere chanyo inchenko nyunga ogotebanga quality ere nengia kubwa mono na aronto ganite ikere quality yende ekogera echae ne chekoni gunyego chese chinse cheisko quality yaito nere tokeke gwancho igoge ntonda segete nga gwetera se wizara ya agriculture se county tororenga nkobwaterana kyo obuya torabeke saba abantu bali babwato manyo obu agriculture gosemya abantu baito na komanyanga mbimeriki birebi yabyechae bya quality erendonge na moyo narali abalemi baito baranyari ko babagutumia kubwa mono aba director baito kera bakogaya namangana tororenga twabeire involved sokororanga nchikeli baraganye ese registration tonyare ko batoko basira kubwa mono boikera baraya abande bagane irigocha gotosire ese chinjira chingabunecho igo nokororanga wetero kubwatira nokuya ya stakeholders bonse na okonyanga toikeranire na into quality ya itenyare ko ese ncherere ndonge bona igo nakino gotebanga nimbwa togo semere ne chae ito relinga ntobwenerete naronge chae itebe ndonge mono eranyare chirengia nywa ese ogosoka ese chinse moche isko yense segenje chinga ki umweshimwezi bona sedeke ya mayoka hanga kimodi bwa amabere magombari kigara magombo ni bwa tobo nyodi bwa chombe chegoro sana daily milking na kochi oni bara nkoni bana mabere are they good ngakibaro bare condition yabonga ki nena mabere nintebenga bantu ba magombo ese county ya Nyamira na bantu tugwetoma sana ese nsemo yobolemi bwe chombe na kubwa mono chigrade to chiombe tubwate amabere chigosoke namaya ekogeranywe nokani amabere inaro tokonyu na inda yande ngosoka ra inde bakanywe twaire bakanywe bosongo gali ese county yende ono gotebanga abalimi baito baise ko supported buya wetera se county government no mo MCA abonkonyoranga twaikeranire amabere abe se quality erengia kubwa mono na inde tobanyorere chiro gekogera mabere gatokire sobonge no kororanga na kito into turanyare ko batoko yaoni kubwa mono weterese ese county government nango tokororanga tutware nyene factory eranyare koros nyene products chikuru esa mabere ya even yogurt eyue ko ba value addition gochesa abantu baito egera abantu baito banyore nyene chigasi ese factory bunecho kubwa mono nyene chiro yaito agombo ekine wetware nyene nsemo ya mabere no sokunge chiro yaito nabakonyoranga ese state yere nembe tutegete kororanga na kino ntoko yekini weteranya nase obolimi obwa mabere echire tokerengia kubwa muno mabere itanya ko bagagosoka gakwenda nyoye gochisko oni ntegete kororanga wetera sogo choru tororenga naro twasegetire na twagacheruwe kwendeve ne magombo ekogera mabere tubwate na mange na inde na isaine abo tokwagacheruye nese ekwende factory magombo gaiga egereche gotokonya na into abantu baito banyore meremo kubwa mono abantu ba magombo bakonyeka na abantu banyamira county bonse bakonyekire bono gotebanga tororenga mabera yanyorire chirerengia kubwa mono yane chombe cheito tororenga na kyabantu bako ba supported egera batwara obolemi obuya bwe chombe yebona senge chinga ki lakini korende nakoboli sector itsemi ko bakigwa kusana Nyamira county by day ya muri kiru sana sogotwara chiskuru chitaraikira na buya chide cha matobe korende ese deka ya moyo katurachi kokora manya kwaliba gosabe kura yao ingaki ogochi gokonye sector ayo chibasari se yere tumuchando sana kira sero ngo bagusino ekanye ngima agochi kwa ngaba nafunzi ko yarabare wasabara ko yarabare chibasari gwanjire konde gotayo nambe monte ketagote anga chisemina che backbone ye community igo tutasire tichisemie community ni irane maega nyana basayo ranyo bairanire se chinsemo cyobosalia kinte ketagote banga ninde neganga sana yo kwendera go support ya mangana ya
chisemi kubwa mono gochakera samangana ese county mangana ECD abana baitu toise korora ese county bune ya kisimba bwate program yo konyoranya na mabere ntunya mira ntutegete babe supported na ki abana baitu baranya ko bawo konye kese chinchira chindonge rongolio keteo isana ntutegete na abana baitu bakonye kese ncherere ndonge nakubwa mono nyana bali mu ba ECD bali kuba isaine kubwa mono hainde banyore nenye chibesese chinchira chinga kichindonge ento kende ndaro nga ese chibasari chikwenanu mwana tabwena eti ko unere gwanga oyo akoru ese family gete gose ko choose nga oyanyole chibesi nyingo oli andanyole chinke nto tegete koranga equitable distribution ya bursaries mono na inde koligerenyo ese needy students abantu bali to identify needy students in the ward egera banyole chibasari bonse igono gusabanga nimaite y'abana baito nkonyorole na inde saingine bairaniri gukali no gusaba kwanenga ese oburayi bwane abana bonse banyole chibasari egera banyale gosoma kubwa mono ebirasi byaito konyorole nga asande mbikiraniti gose mbisaini kwanyora abana yetu asegetire bakira ali chiskuru lakini abandi babache wikaransanse tutegete kora abanyole asagi ayo gosomera kubwa mono nyayo abana baito babeke chi uniform batwale ogosoma esencherere ndonge ese ogosira chinsemo che birango bya chisemi bali mu baito baendere gosegetu na barabu konyoranga na kibarabe motivated gosomia abana baito neba chiskuru cheito chigo kolibuya ntogane tigo kolimono zaidi skuru cheito ise kolige lyarige kano ise kolige nyambalia ise kolige ne chiskuru cheito chinyinge chire wetese award tutegete kororanga birengo bya masomo byagenderere koba ebirongo byamono kigima kurende chinza chere pingo te unga twende osoka mugeni omunganya ariko bakagoso kwende ngo kwa 30 seconds chuka tomase gwetani sabangi kura yao gwetani abaki hange chiri 10 barese wodi ya magombo ase ebitu byo kichikurange 25 na kemo abantu bane ba magombo ntegete ko batengambi ya mone sogo ntegerera ende no ko batebinga nimba nchete mono esoko mbate se kolimu ambate seti ne bakura nche isanete no gotebanga gwetera so gosemane to endrete ono komerana na inu nimanye tamagania ino kubwa mono na inche nimba tamarorama ya yogo chigokonye wodi yaito gentondaga ni namagendero na siasa kego chitokole siasa yo morembe kubwa mono ekere torabe kindia twe tomego chiese ensemo ya IBC go tokindia ko tenenese ekeroge keiga integete gotebanga kamuranche mombo atesiese ntunde egere mbale taramagendera alia mwaganeti kubwa mono eskoka dio murayorororo moro china inde nimanye tenga nini mogocha koye ikeranianga gotebana kiere na kieko erango etoma gotebanga abantu baito kamuranche mombo atesie monge kura elio monyole amagendera liara baikiranira mbuya mono sana mbuya mono sogocha chinga kinento kwana mange tukwane gara masomo yetu university tukwande binte finge na ndenga kiende mono bora ibwa wose wodi ya magombo kerwo chigochoro mbuya mono sogikana mbuya mono kabisa mwa chumugelia Yones bani ho bore okolie kero kwe MCS wodi ya magombo wikirabu no tukiri mutuma kumo sintura nere Paul Okemwa yoko wodi kero kwe MCS gaiga mu Nairobi ase wodi ya ayaro isam ko ne maigure ko ngano bore tigatokore siasa chiri chomorembe tuyanire turobini negenderete Eye Nensoko TV uboroso bumugusi bagotebanga yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete gen Soko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tokurwa ayankira lituko liye sabato liye bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni
Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Karibu nendo mwache mugeri ya chiteke meronge tuto na kianda chinsa isano chabono mambia mega yako banere hezbana obure niga wanto so sentuna yende tomari gani senchera aya bene Paul Okemwa oyunere umusayo makasano kurigiye kergo kere kyobwe MCAC ward area ya Roysambu ne abochire rukurinda bagusiye batebanga ya tata yanyo ikire asenchera bene to guchikomara tato kwandre amange hanene hali adengete na iganga yaye yokorigiye kergo kyobwe MCAC ward ya Roysambu aya masa yamo karibu sana Paul Okemwa. Mbuya sana Dan pamoja na Geribonsi Ensoko TV ase chinga kechiga na sabyo kwabira singi choko ika nchera ira sinini lakini chinga kechinge ngosanga tora so boikira mbuya mona kabisa ngakiro isambu agendrete Roysambu mbiyere kabisa abantu mbuya bagendrete mechando mesini niega neti onchoreri kwakego batebire naye batagete abange bantebiri mbantagete abande ningendrete ko batebi banganje uchiro kwana mangi kurende engana nere gendrete yamangana kurogusi timeti go sensemo yaye semo ya Roysambu chivura buru nkone kibuchire kwari chivura buru chikwana kibwesi semo chinyinge gusi nkono chinge gendrete chivura buru MC igora baka go isusurwa nyagitari yare tukare wiki iri tabantu bakorwana samatanga ya sensemo ya kitu cha chenoti yakira kwani go chivura buru chingente kone kibamense ya Kenya aneke troche bochoria bona nenga ituruchi Okemwa Dan Roysambu buraburu nchiyo igente getangani n'abantu abangaini tore abantu bari Roysambu abange basomete mbamaito bweji buraburu igonto kirete ntori ko rwani bantu bande lakini Dan abantu mbale ba chakire goteka advantage yenga kiega ya siasa atetaro ekane nabwate chinguru bwetero kurwani abande esegi tariere go kolentera chikura goserenta magenderero na inde abantu mbali bagurwana ase ngincho gotema korekana nga inche bono ninche mbwate chinguru ase omorengo yoiga igokina arwaniri abantu bakongobo na inde bachigonsika segiteri koleta maskani terikoleta nabekoleta ukwobo urakini terikoleta maskani igongo saba abantu banyare gutiga neta biembe gusintu agatwarire segi korukare mbwango bachireta tima etigo senda tebe umuntu naro chete agacha neta biye yechisegi ngosaba abande mbabwate tabiyo batige to kore siasa asenjera y'ubororo biyamona timeti korenga siasa chachire bare bakugikirwa korende no gusaba gwitonga abanyanyimbo bari baire bakora butuki bwabo na bari bakora ibintu ne bakubatanibwa bairirwa getambukira gitindikira ichiko ina babeke manyendere go chiasa abande togosika mutwese ngicho chinga ki Okemwa timeti ya egosena iwe timeti ya egosengo cha no rigoro yokwa bacho kigitugia bore mense ya Kenya ayegose musete tunya bwe prepare ndeke go cho bweni bwaro Dan ndatebe iganje tindi kwanjerana no kwagachukwe getugie bora imense ya Kenya onyendi tware kwagacha ntu na aba Kenya kibese chio omo Kenya uri gwakane bango chitumeke kwagacha nabona ari kwanjerana lakini echitoko egu na basongo musongo tanya kwa ebesa bosa umusongo gago ko bwate target echitoko egu na basongo tingwanjerana gose tingotaka gwe associate ne chibese chabo chitumeke kwagacha getugie bora imense ya Kenya target nere babwate yogotokora igotiga bakora mangana abosobo twagache gieito in case aba Kenya baito banyore bora asetora baire banyare kwa bakugweni iyo tanya gocha yota nakora kanense ya Kenya ya nende gotambe ngote ambu ya gwetanga kubwa ko kwegweni igona boto konyara gwetanga jibese chito gutumia kwa gaje getuo tojitumia so kuhakikisha nga twetangire ari omutamo batebanga ne gepindi getegyakire no kwegana ngo mare bwense gepindi karagwa ko sega kirocha kenene mono nche korukare ngote umurai bwense yore tobwate tali leader ne dealer igoro rirenjera konyoro kabesa kae gari na kwa kurigi taringa ne getwa gutwagajira getokonya taringa gukonya Bakenya nebesa ya kurigi timetinga ki karatwara twanenterio mwerio nguntu agwate mangana jogo sense ya bantu agwate chikura nga kimoro byo kubata chikuru cheta sense mo ya Roysambu ane karakware mustari mutsana kubale basaye bagwate chikura gwikira boni ga Dan asense mo ya Roysambu abasaye mbabwate chikura sobonge abagusiba minto abari nakwanete abange babo mbanjete bakabwata chikura
na gwikira boni gachikura njigendete kubwatu na ende ngobasa bande babwate especially tiganga tore bono buna branch yetu ya TRB Shabana Thika Road branch kinko basabaso gwanja kwa ino bali motaracha moja aso bonge mubwatire chikura Roysambu mumbwate simuna rishabikiria minori ya Shabana nabagusi bande mbale gaiga dan bacha bakalento muchanda asini ngakiyo kubwate chikura na tebiri abantu karugi turai karuka wa west ninjuro Roysambu abagusi bande baimukire bateiring abagusi nga ngotene na tole chinseme chimotete ko ruchikura timoira chikura Roysambu mwens tigaraga igana intungote na tore gaiga igona tuarete challenge asini ni lakini atemire goisaransi bali twagambire na barabu sai abande bachakire ko change chikura go cha Roysambu chikura ntu abwatete sobonga pasai monomba abwatete na abagusimba atemete ko bwata rende mbabwatete bagusi baisaine nintagete bagendera ko bwata baisane kegima uno umereta amatekero kia uburaibwa Roysambu ward ya Roysambu osogocha uri bane bo mwaka 2025 nebere umwaka ogocha Roysambu ne bwate a lot of business centers chinene sana garia Roysambu ne biashara byo kabichire garia kigara kine kigari ne isiduka chinyinge kabisa ine nkerenge kebwate ko nyomo gusiyore me ya Roysambu anne karwasa irabisi buna muntu uguchika bakonya nyarenga bagusi bali barali mbarali nyomba bosayigo mbabwatira nyomuntu bekira kabanda kaye garia konya orenge yekira lituko ime ward ya Roysambu dan kwanza ngotebi role MCA representation registration na oversight ineregasio mu MCA tinta bya abagusi bare Roysambu nga ninche mbaro serichi para mbabekere chitaya mbakorekere gendo njengo chiko konya konyorie gavananga koreke igabeka chitaya ige pare yasarekire rosi ganaiga lakini nsemo yo safi nimbakonya maintain yo safi ase bakorere biashara byabo ekikera kingo balierande ira chi besa chiri chi basa chiko chikorwegu chi county government governor kori chikoru korwa service ye governor njebune MCA ingoji go facilitate abagusi ba minto bare Roysambu banyore chibasa ria sobonge kero information yabere shared goreji basa na make sure abagusi bonsi banyore information na bagaiding akibagwa apply erinde kero montanya akoba kakonyora jibasa ria chiga gento kende dan ntobwata abana ba minto bare Roysambu gali abagusi abali basomete omontago chikoriye meremo tabwati nyone referee I assure them that I will be their referee ekero bakoriye meremo nabo bakombeka bune referee ngwakerwe seminate abo buyabuae onyore gasi county government amabaganara guchatoka kerama bagatokira ororo naba tei mapema nga amabagatokire gaiga ebinto binde mbire abagusi ba mindo ntatebe lakini ngocha gokora amabaganara koigwa matangani 10 mogenda muchikonte baisiko amabagari amatangani okoigwa 10 bune MCA yoko abante meremo nko balierande iranga ninche mbaye lakini tingo ba Roysambu tokorigani no morai onde igato to chenchani Roysambu ande terambegere gesakukia yororo inumba beka sanga omosoe gasi bakorigereri batebenga ni balance timbegete bisakubinde iga tali bagusi bo kampegete Roysambu igo amabagai yaro na abashwire amabagai yaro na abashwire ninche akibona go tugotumeka gochora abantaba ukigwanchereria ngakibona go chigochora umuntu gochikwegasi oso chikweka abiri bawogali bali mu basabasa mu gutana baro enjirango chigokora dantari abairingo chikobeka abairi bane kero to essence na barabuna abatete amabaga na chigotoka mbakoba priority lakini through ekonyora kurikwane abairi nabongo bakonya mba boost ase biashara byabo begendereri amabaga yegasi moire tari gochikobororo na abantu abaiga bande bakombwate sinimbwata abasani munabono na atora branch ya TRB nimbwata abasani bande korudika nimbwata abasani bande koru majako sigaiga nimbwata abasani koru ngong na bonko bagama bagayo korengana na asabantu babwate yani asabantu baruete na korigererie need ngaki omonto okogani kwae na kikore onyakaga neti mono toramwari bagaritangani halafu boigo ngwatora igoro ebiashara amabaga nari tobwate Roysambu gari nkorigere narora amabagara mangi asaba gusiba minto barabeke bibanda bakorere biashara ime ya Roysambu aro abagusi ngo barierande ira agu kibarata ke kondwani bandwani lakini amabagari nko akikishande nga mwanyanyore mubeke bibanda bya inoro mukore biashara mutari go chando na ende nkwane na kanjo buyonye ne taxi erimo gorunsi ni mwaru lakini moja kominyo kiweka mukore biashara
bana ko bako basungura esenchera haja abene to isenge chingaki ababsa abe county baberko bakulirirwa na kumuri kwa matuka bwango iga wata kumurusi mugabano bisi kinyo koranga bakaye kwa marube brown envelopes county yetore igoronko ocho ndato getine chibasa chichire epoxy se mwe nyomba ine na mochi ko baiga na mochi ko ikagali mwe babana inchi mwe kechibasa esinyaro yebitanda mokwe kuna bagabana moko nyara go semwe kuchibesa nabagane mu mayimbichi kenna mwe babana inchi mwe kanya magendero dan ene tabia beiro rokorukare na inde koretu mono naba na inji abaiga bagwa kachikura kero muntu agoja gosabe kura kwaratenga koransera litangani manya korra go sengo gwakira ande kura muntu gago so bisi nere gago jotaka koirania besa yae igonko basaba korumo chakano mo baise korigere yo goseru mono kubwa etabio muntu oli mogo chwakira ase amangana agenda tase county ya Nairobi na brown envelopes chokoteba abo bisabari enjera nere bakonyora pesa tali yoboronge koru asaba na inja bari bakore biashara igo chibesina abojikonyare kana chirweta asaba na inja bari bakore biashara boigo na bojikonyare kana ne gaba na chiena nite chichikoe gwa ba MCA elinde mba mo impeach ega sina tebe ye moyo mu MCA no oversight no korigereringa egento twalire dabana inji eira governor giakorekanire onyenkera akorekana I will push the governor njena bongo mogosa motengo ko impeach tore acha toroseri Roysambo ya itegendere kiataje mpushi kabisa igoro ya impeachment yae igo ise kunyalikana abantu abaiga buna ba push tiga magendero narajete mbuya lakini onye nenda yabo yoka nama mochama nene sana Singa chinga kingo chwa kwa dai kaiga ya moiga rindo beka uko usabe kure yao kuchio somo na inchi wa Roysambu na kura witu kulinde zato cha umera tu yakingi chinge tu kwa na mangi kabisa jwa linge to mo menyibe wodi ya Roysambu mwana abantu baminta bare mo menyete wodi ya Roysambu na chire na inde ntunda ya kabere nko basaba era undende na chete mokanga kira chikura nchisa netibu ya na ende tigato tebeke maena bagusi mwantigeta asini monga kirete mwensi onye monga kira mwensi ngoeta na renge na abasabire raundi egaba gusi mwensi pimorero Isambo muboke monga kire kura buno mwana omino nori obwate plan omugusi yogo chagotena Roysambo kora tigasi ni eraundi ega morambwate singete na endo je toko bwate singa kiende na bongo taka kogendo bwempi toko bwate sio so bwemca abantu momenyete ime ya Nairobi igagwa so menyete to bwati monto ko sabakuru ororo mugusi omino na abasabire na inu asenjera ya bene ni njuro Isambo bwatere kuro ororo erinde mo nyara ko bamoko ngagera chikuro mwako gocha bali bako bwata chikura for the first time tali erasi mojero Isambo chiko bwatero ororo na bokwenda huduma center ange nae bwatere kuro ororo lakini obatebi otaite kwakire kura Roysambo ward polling station imodaiga primary Thika Road primary Garden Estate primary Maroroi primary na IPC compound Roysambo Lumumba drive bali bago change moko genda asobisi constituency rekawa west ward mo change chikura cheno gocha Roysambo constituency omo elio pi gokorera ekero gocha gochenche kura gocha Roysambo gosekero kwa bwatire kura gocha Roysambo ngakere simionya gwatumia fair ya gocha gochenchi nkoira ninde fair ni manyete ndo obogima no bokonto gwetera ninjenganite kura efa ya ngo kwera ni ndekera kwajiri gochenji mbuya mono nende to kwengana chinga kishindo tutungana to kwa na mange kabisa aporo kemwa timeti tutamuso one time nje botambe ende one time ko bwate se mwana minto Dr. Fred Okengo Matiangi mpake ngori mbuya mono kabisa chinga kishinde nde to kwalika ni to kwa na mange ngete siasa nene county ya Nairobi na boge ward ya Roysambu Paul mbuya mono sana mbuya mono kimo mwanche mwali atwarenge nere Paul Okemo yosira gosoka akuriye kirwo kyo opo MCA ase ward ya Roysambu na tukugananga ntumaganiria maya hesekerenga kiyaya keragenderetenega ngiyaya na boigo uyo tangeni kabisa gari kuri kwa hezbano obure inero bigeta maiso osokuriye kirwo kyo obo MCA ase ward ya Magombo bonsi abu bakwandre twakona mwanige siasa we kabonega nonko kigetone kyo mwelio somoro gwetro binie mambi yabonega urigete seni kyo kyabene Soko TV tokolerega bukolende jonye tumase kwebanga litkolyankyo ochakera chinsa isawa na isato wika chinsa ya komina chiamara goba otambe toso chiko solito kuana mange nkomanyi ne ngenda tokoreka na arambe sala singa ya chiasire arambe sala singa iba chiasire na baigo timu yote basubati ya Shabana Stars ego solito kuri Jumapili me Afra Stadium na Mathare United ngaki ego chiko bakega korekana koro kwa Daniel
Emmanuel Mwaga mega yemenye ontoni kotwa wate Joshua Nyauma director Zack na boigo Lois Nyambura na ni gongo bakiramba yamano sokera ni chibicha amona mario giemo gasobone getrobini yaikirwa mwerio Eye Nensoko TV Oboroso